ถ้าเราทำจิตให้เราสงบธรรมะประจำตัวเราต้องมีข้อที่หนึ่งยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นอย่าปฏิเสธก่อนจะแก้ไขก็แก้ไขอะไรก็ว่าแต่ยอมรับความจริงก่อนถ้าปฏิเสธก่อนแล้ววุ่นที่สุดไม่ชอบยอมรับความจริงข้อที่หนึ่งข้อที่สองเราข้อที่หนึ่งก่อนยอมรับความจริงก่อนให้สงบทำใจให้สงบยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะไรก็ตามไม่ใช่ใจเราตรงนี้หมายถึงเรายอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดดีไม่ดีก็มีปะปนกันมาเยอะแยะยอมรับความจริงก่อน What is important is we should all have a few Dhamma principles that we carry with us no matter where we go. First one is to be harmonious to whatever happened, like accepting what is. No matter what happened, you accept it first. You could change it, you can work with it later, but your heart needs to let go of the resistance of whatever happened. Because if you don't, then you won't have the wisdom to change the situation for the better. ข้อที่สองยอมไม่เป็นไปตามหน้าที่ของมันที่มันเป็นอย่าไม่เป็นไปตามหน้าที่ไม่ต้องฝืนใจกับเราไม่ต้องไปทะเลาะกัน So secondly is seeing that things are coming, it's following their duties, like it's following their causes. Things are going to be what they're going to be, and seeing it as part of your acceptance. ข้อที่สามแก้ไขทุกเมื่อถ้าอะไรที่ไม่ดีเราไม่ชอบเราแก้ไขที่เราอยากแก้ไขที่เขาในสังคมทั้งหมดไม่ว่าอะไร And thirdly, changing, work with the situation all the time. And a lot of time, when you see things that you're not happy with in the world, in the society, it's probably easier or more, advisable to change yourself before you try to, because you can't change anyone else. So change yourself to come to more acceptance with it. การพูดในสังคมไม่ว่าสังคมไหนให้เราสังเกตผู้ฟังถ้าเขาไม่ชอบเราต้องเปลี่ยนเรื่อง When you talk in any situation, you need to pay close attention to your listeners. If you notice that what you are saying is actually they're not happy with what you're saying, then you need to change your topic. เอาเรื่องที่ชอบคุยกันมันเข้ากันถูกใจกันเข้าใจกัน So you have to be careful with your speech, selecting the right topics so that it brings harmony, it brings the feeling of solidarity within the community. เมื่อคุยกันสิ่งใดก็ไม่ชอบเราเปลี่ยนอย่าคุยต่อแล้วมันเกิดปะทะจิตที่ไม่ชอบเกิดปะทะ So if you notice that they are not at peace with what you're saying, you need to change the topic. Because if you don't, the resistance in their mind will create the mental energy that is kind of confrontation with your energy. การหวังดีถ้าเขาไม่รับความหวังดีเราต้องเปลี่ยนอะไรก็ตามเราหวังดีแล้วก็ไม่ยอมรับเราต้องเปลี่ยน Even if you try to help someone out of the goodness of your heart, if they are not welcoming the help, then you need to change. You need to stop.
คือเปลี่ยนวิธีช่วยหรือว่าเปลี่ยนไม่ต้องช่วยเลยค่ะ พูดหรือทำทุกอย่างต้องเปลี่ยนก่อนเพราะเขาไม่รับความหวังดีเราต้องเปลี่ยนก่อนจะเป็นลูกหลานใครก็ตามคือเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่องที่เขาชอบยังมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ยังมี like change if you are trying to help someone and you find that your very smart advice is not being welcomed then you need to change your topic change to talk about things that would be more welcomed by the listener it doesn't matter who it is your family your children your friends stop right thereเราตั้งจิตเป็นกลางดีที่สุดมันจะได้ความเป็นธรรมของเราเป็นกลางถ้าทำตามชอบมันจะไปเจอสิ่งไม่ชอบso you should abide your mind in the middle way and see what's use your wisdom to decide what is the appropriate action to do. Don't follow your preference. The preferences is usually not in the middle. เอาตามเหตุผลมากเอาตามใจเราหรือตามใจเขาตามใจเขาก็เหตุผลไม่เต็มร้อยเราตามใจเราเหตุผลไม่เต็มร้อยแต่เอาตามความจริงมันจะเต็มพูดตามความจริงทำตามความเป็นจริงSo you have to look at the situation and see from subjective point of view. No, like from not personal point of view, like looking at the situation objectively. And don't try to do things that would make you happy alone. Don't try to do things that would make the other person happy. Find a middle way that is most beneficial and supportive for bringing harmony. เราทำจิตเป็นกลางฝึกให้เป็นกลางให้ได้ดีที่สุดเราเลือกเอาไม่ดีก็ไม่ต้องเอาเฉพาะจิตดีเราเอาถ้าไม่ถือเป็นกลางถือข้างเราถือข้างเขามันก็ไม่เรื่องวุ่นวายถือข้างเราอาจจะไม่ตรงกับเขาก็ได้ถือข้างเขาอาจจะผิดพลาดก็ได้ให้เป็นกลางไว้ก่อนไม่ปฏิเสธเหตุผลของเขา so stay in the middle like make sure you are in the middle don't side with yourself don't side with other people because if you side with anyone including yourself it usually is gonna create more division look at the situation objectively act from the place of wisdom not act from the place out of preferencesเราจะได้ความจริงถ้าเราจิตเป็นกลางเข้าข้างเราก็ไม่ค่อยได้ความจริงเข้าข้างเขาไม่ค่อยได้ความจริงทำจิตเป็นกลางเอาเหตุผล if you act from the middle if you approach a situation from the middle way you will be able to uncover a deeper truth the deeper a better assessment of the situation so look at it from reasons like look at causes and conditions and how things impact each other and use reason to solve the problem ยอมรับความจริงยอมไปตามหน้าที่ของเหตุผลแก้ไขทุกเมื่อนี่อย่าขี้เกียจแก้ไขทุกอย่างมันต้องแก้ไขอะไรก็ตามแก้ไขได้
บางคนไม่ชอบคนพูดหยาบเมื่อไม่ชอบคนพูดหยาบเขาพูดหยาบเราแก้ไขเราอย่าไปยุ่งกับเขาไม่งั้นเราเกลียดเขาถ้าไปเกลียดว่าคนที่พูดหยาบมันก็ทะเลาะกับเขาด้วยจิตไม่ปากไม่พูดก็จิตทะเลาะกัน So the three principles that is important is accepting what is, accepting that thing is gonna follow its courses, right? It's gonna act according to its nature, basically. Things are gonna act according to its nature. And thirdly, always work with the situation to better the situation. So for example, if you don't like people who are harsh words, and then you should work with the situation to better the situation. Maybe what's appropriate this time is to not associate with such person, because if you associate with them, they would speak like harshly and would upset you. So it's better to just put yourself away from that situation. มีอะไรบ้างที่สงสัยก็คุยกับหลวงพ่อได้ So what you have, what questions you have? If any questions or anything that you want to clarify, just bring it up. ถามว่า เกี่ยวกับวิธีใช้ตายานที่ดีครับ สองวันมาแล้วเมื่อผมรู้สึกว่าจิตต้องการรวมที่นี่เมื่อผมนั่งสมาธิก็จิตต้องการไปข้างบนรวมที่นี่แต่ว่ามันรวมไม่ it's not smooth. It's not really focused right on the dayan. So sometimes the dayan opens a little bit, sometimes it doesn't. Sometimes so I had the experience of the sort of powering through. Dayan opened. The emptiness was there. It was all good. I haven't been able to recreate that. So I'm just curious about any fine-tuning instruction. So you had 2 days now. Your energy trying to collect over here. If I close my eyes, I feel like my eyes roll back in my head and my energy wants to collect here, and I think that's good. Yeah. But and I don't feel like I'm trying, but yet it's like the energy just goes right up here. Okay. Yes. But it's not. Maybe it's just not focused enough, or it's. In other words, it hasn't been easy to open into emptiness from here. So I got little glimpses. คือเขาบอกว่า2 วันมาแล้วที่ว่าเวลาเขานั่งหลับตาเมื่อไหร่เนี่ยนั่งสมาธิเมื่อไหร่พลังมันรวมกันอยู่ตรงนี้เหมือนกับถึงตายานที่หลวงพ่อบอก แต่ว่ามันยังไม่ค่อยจะเห็นความว่างเท่าไหร่ค่ะความว่างเฉพาะทำอยู่คนเดียวก่อนให้ชำนาญแล้วก็ให้ว่างทั่วไปทำคนเดียวให้ชำนาญรักษาความว่างให้ได้เช่นมองที่ตายานแล้วว่างใส่บริสุทธิ์ว่างฝึกกันมันนายมันเคยชินเพราะว่าจิตคนทุกคนอ่ะมันวุ่นด้วยความเป็นทั้งหมดทั้งภายนอกภายในไม่ค่อยว่างที่เราหาเหตุผลนั้นเพราะความว่างก่อนพอว่างแล้วได้ยินก็ว่างเห็นก็ว่างพูดก็ว่างมันเคยชินแล้วว่างแล้วก็ได้เป็นโลกุตระขึ้น Maybe you should try to practice emptiness alone, like in solitude first, like when you're on your own. And then once you're frequent, once you develop the skill, then you will be able to be more engaged in the world and still have it be empty. Because our citta is just have this habitual busyness to go out and engage with so many different things. Once you develop the skill of emptiness, you can hear
and still be empty. You can see and still be empty. You can have sense perception and still be empty. Does that answer your question? I feel like maybe it needs some clarification. เมื่อผมนั่งสมาธิและพยายามใช้มโนพลังไม่เอากับพลังตรงกันไปข้างบนอย่างเดียวถ้าจะพยายามOAR แล้วเปิดOAR จากผู้ใจพลังไม่เอาพลังเอาไปข้างบนอย่างเดียวแต่ว่ามันชำนาญเป็นธรรมชาติหรือเปล่าครับมันชำนาญข้างบนแล้วเราใช้งานได้เท่ากันข้างบนก็ให้ใช้งานได้เท่ากันแล้วข้างล่างฝึกให้ได้เท่ากัน That's because that's what you had trained yourself to be. So it's your energy is more has been trained now to go up to here, and it's the same. You can practice from this place while fighting. Seems like a good thing. แล้วหลวงพ่อบอกว่าให้ทำความว่างให้ชำนาญก่อนให้ไปทำคนเดียวคือกลับไปทำที่บ้านเหรอคะที่บ้านก็ได้ที่ไหนได้ทั้งหมดที่ไหนได้ทั้งหมดแต่ว่าอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวหมายความว่าแต่ว่าเขานั่งสมาธิอย่างนี้อยู่กับกลุ่มไม่อยู่คนเดียวเหรอคะไม่ใช่คืออยู่กับกลุ่มถ้าจิตไปอยู่กับกลุ่มทั้งวันก็ไม่ได้สมาธิอะไรมันต้องอยู่ในจิตเราที่สงบแล้วถ้าเขานั่งสมาธิตรงนี้ไม่คนเดียวไม่นั่งหลายคนแต่จิตอย่าไปอยู่กับทุกคนค่ะ No, the interpreter asked for clarification about Luang Por said that you should practice emptiness on your own. So what does it mean that he need to be shut away in a forest hut? No, he said no, you can be on your own, at home, anywhere, even sitting in the bus on your own, in solitude. And the interpreter asked, and this is something that the interpreter kind of felt today that we kind of maybe socialized a little too much. So the interpreter asked, like, what about we sitting meditating here? You're closing your eyes, you're meditating in the group. Is that not solitude? And Luang Por said, well, if you're sitting, you close your eyes, but your mind is with the group, then it's not solitude. เข้าใจแล้วค่ะ You already know it. ทุกคน so all of us เรียกโยมสมาธิเมื่อเราให้จิตอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นให้พิจารณาได้ทุกอย่างนั้นไม่ใช่นั่งตรงนี้ไปทิศโน่นทำโน่นตรงโน่นไว้อดีตไปอนาคตมันเลยงานเลย So what's called samadhi or concentration is to stay in the present moment on one thing, not like sitting here and your mind is going think about this, think about that, think about those, all the work outside that needs and present, past, futures. หลวงพ่อคะถ้าอย่างนั้นคือพวกเราเนี่ยรักกันดีแต่ว่าอาจจะช่วงนี้ต้องให้พยายามอยู่คนเดียวหน่อยไหมคะหลวงพ่อจิตรักษาเฉพาะจิตร่างกายมันต้องอยู่ด้วยกันแล้วจากกันไม่ได้ต้องมารวมแต่จิตนั้นอันเดียวใจอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ข้างหน้าปากตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้แต่หัดให้มันอยู่นิ่งได้เพื่อเกิดสมาธิปัญญาSo the interpreter asked, is it like, would that be your advice for us who are in the retreat like right now to kind of be more in solitude? And Luang Por's advice is just for your mind. Your body can be together. You are here together. You have to live together, but your mind can be in solitude. So when I go back home and I'm interacting with people, sometimes
something is said to me and I feel my irritation and anger coming up. And because I'm interacting with people, I can't separate out and look at it and work with it to go back to see what was the cause and effect. So does Luang Por, and I try to say, let it go, it's empty, let it go, it's empty. But it's just words, I can't internally get there. So does Luang Por have any suggestions about what I can do? Because I can say the words, but still my mind is all caught up with like, that person said something to me that was not nice. You have to ไป ก็เลยจะไปแล้ว ไปแล้ว ก็คือหลวงพ่อครับคือเขาบอกอย่างนี้ครับคือเขาบอกว่าเขาเข้าใจความหมายที่หลวงพ่ออธิบายคือว่าคือให้ปล่อยวางให้อะไรต่างๆเนี่ยคือสมมติอยู่ในที่ปฏิบัติเนี่ยคือความหมายต่างๆเขาเข้าใจแต่เวลาเขากลับไปที่บ้านเขาเนี่ยครับเขาไปเจอคนต่างๆเนี่ยคือมันมีความวุ่นวายมีความอะไรเงี้ยคือเขาทำมันไม่ได้อะก็ฝึก ทำยังไงดีครับฝึกจิตให้ได้ในสังคมด้วยฝึกจิตใหม่เราไม่เคยฝึกมันฝึกแต่อยู่คนเดียวแล้วฝึกในเกตปฏิบัติในกลุ่มปฏิบัติออกมาแล้วไม่ได้ใช้ต้องใช้ทุกเมื่อจำในที่ไหนสังคมไหนก็ทุกเมื่อเลยเราอย่าทิ้งหลักปฏิบัติที่เราทขอตรงนี้ก่อนนะครับจ้ะ Okay, he said we have to practice our mind that we can use in the society also, in outside. Not just like we understand here, and then when we go out, like what you said, you lose it. Right? So he said we have to keep on practicing ourselves so that we can use in the society, in our family, in outside people, for the outside people. Not like when we are practicing on our side, we can think, when we understand anything, but when the challenge comes, we have to be able to practice at that moment also. And then he said, keep practicing it. And then he said, have to use all the time. Have to keep using all the time. And don't let go of the practicing. So which we have to practice all the time. It's like a muscle, I have to keep Yeah, using keep it. getting more strong. Is that answering your question? Yeah. Is that answering? ว่ามีอะไรต่อไหมครับมีอะไรเสริมไหมครับ ว่าเราปฏิบัติเอาปัจจุบันให้ได้ทุกเมื่ออยู่ที่ไหนก็ให้ได้เท่ากันอยู่คนเดียวอยู่หลายคนอยู่ในสังคมแต่ทำจิตให้ได้เท่ากันฝึกจิตให้ได้เท่ากันมันจะเหมือนกันหมด This is a very important point. He said, no matter where you are, you have to practice to be like when you are alone, equally. Oh, equally. Yeah, like when you're by yourself, you feel comfortable, you're okay. But then when you are with people, you have to be centered in yourself, like the same way. Like when you're by yourself. Yes. ถ้าเรานั่งพบความว่างเบาสบายพยายามถ้าอยู่คนเดียวพยายามยืนเดินให้เหมือนกับที่นั่งรักษาลมนั้นให้ได้ Yeah, if you sit and then you feel very comfortable, you feel relaxed, you feel, composed. He said, when you change your posture, when you walk, you stand, you sleep, or engage with people, try to have that kind of safe. Sustain that state of the being. State of, yes. Oh, that's peacefulness in there. ฝึกให้ชำนาญ Practice until you fluent in it. Yes. บางทีพอนั่งปฏิบัติสงบพอลุกขึ้นไม่สงบพอไปที่อื่นไม่สงบมันขาดธรรมะ เมื่อนั่งตรงนี้สงบพยายามลุกขึ้นให้สงบเดินสงบคุยกับใครให้สงบทำอะไรให้สงบให้ได้ทุกเมื่อ Like when you're sitting here, you have the tranquility, and when we go out to other people, we lose that. He said we have to maintain that tranquility. If you, in everywhere. ส่วนมากก็นั่งสมาธิปฏิบัติสงบลุกขึ้นไม่สงบไปอยู่ที่อื่นไม่สงบธรรมะมันต้องอยู่กับเราตลอดให้สงบตลอด So if we are tranquil when we sit, and then if we
if we walk and engage in other activity and it's not tranquility like that, it means that we are lacking the Dhamma. Yeah, so we have to maintain our Dhamma mindfully, and then so we can do all kind of activity with the same equal tranquility inside ourselves. ทุกสิ่งเราหลักของเรายอมรับความจริงอย่ามันเป็นไปตามหน้าที่ของมันแก้ไขทุกเมื่อได้แก้ไขทุกเมื่อเราแก้ไขได้ทุกอย่างทุกเรื่องอะไรต้องแก้ไขให้ได้ไม่ชอบสิ่งใดต้องแก้ไขให้ได้ So he come back to the method that might help you is that to reverse back to the beginning when he just said that we have to accept the truth. We have to accept the truth of other people, right? That sense. And then when we can accept them as who they are. That's sorry, I'm adding to it. But then he said, then you do according to your duty toward that person or that people, what you have to do. And then if anything need to be correct at that moment, just keep correcting. And we try our best to do that. ความวุ่นวายเกิดขึ้นภายนอกอะไรก็ตามแต่ของเราข้างในต้องไม่วุ่นวายตาม Yeah, so many confusion happen outside, but inside ourselves we should not be confused with them. อย่างนั้นเราบ่นว่าโน่นวุ่นวายนี่วุ่นวายให้มันจบข้างนอกมันจับไม่ได้มันจบไม่ได้มันวุ่นวายแต่เราต้องไม่วุ่นวายตามสิ่ง Outside confusion, we cannot want it to be end. It will never end. But we have to end it inside ourselves. In my experience, problems come up, difficulties come up, and the mind gets attached, and then eventually you find a way to let go. I'm tired of this. Okay, once again. Not yet. My question is really close behind. That's the leading joke. Okay. Let him translate that first. Yeah. So. No, because he most probably will take that and run with it. So. Yeah. No. I just okay. คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อเขาบอกว่าเขาก็ปัญหาคล้ายๆกันคือว่าคือสำหรับปัญหาเขาคือไปอีกระดับหนึ่งคือว่าคือพอเขาเห็นปัญหาบ่อยๆแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่ามันต้องปล่อยไปเรื่อยๆแต่เขารู้สึกว่ามันเป็นกระบวนการที่มันน่าเบื่อหน่ายที่ต้องเจอแล้วปล่อยแล้วเจอแล้วปล่อยแล้วจะทำไงต่อดีหลวงพ่อให้สรุปได้เลยว่าในโลกนี้เหมือนกันหมดถ้าเราจะวุ่นก็วุ่นไม่จบถ้าเลิกก็เลิกได้แต่ต้องเลิกในจิตเราจะไม่วุ่นกับภายนอก Yeah, he said that you just make the conclusion this world is full of confusion. You just make your own conclusion. It's just be the same like that anyway. So finish like that kind of confusion and just not confuse within yourself. That's it. Okay, so the question. I'm sticking to my question. Yeah. Could you talk about the difference between letting go and this Buddhist concept of cessation? Is cessation just something that happens when you become a Riya? Because it seems to be there's something different between. It's the same as cessation and letting go. Can you cessate one thing, or do you have to cessate everything altogether at once? Do you know what I mean? คือเขาบอกว่าคือเหมือนกับว่าสมมติว่าปัญหาเวลาเขาปล่อยเนี่ยใช่ไหมคือมันเหมือนกับปล่อยแล้วเนี่ยมันจะต้องดับใช่ไหมครับต้องดับจากสิ่งนั้นอย่างเงี้ยจะปล่อยคือเห็นก็ไม่ไปยึดรู้ก็ไม่ไปยึดได้ยินไม่ไปยึดถ้าเราปล่อยสิ่งใดสิ่งนั้นถึงมันมีอยู่เราไม่ไปยึดสิ่งนั้นแล้วดับเนี่ยครับดับกับปล่อยนี่เขาบอกต่างกันยังไงมันต่างกันการดับไม่ให้เกิดต่อไปทำสิ่งนี้แล้วเราไม่ชอบสิ่งนี้แต่ระดับได้แล้วต่อไปจะไม่เป็นอย่างนี้he said it's different letting go is that you let go but cessation is that you completely cut through it you will not rise for you again that problem like that that same process one problem at a time you can cessate one problem เขาบอกว่าเขาจะสามารถดับปัญหาแต่ละอย่างแต่ละครั้งได้ไหมครับคือทีละอันพร้อมๆกันหมดเลยไม่ต้องดับทีเดียวพร้อมมึงปุ๊บไปเลยและเหตุผล
เหตุผลต้องดับพร้อมกันก็มีเช่นสังคมทั้งหมดมันวุ่นแต่เราต้องดับทั้งหมดแล้วเราจะไม่วุ่นแต่ไม่ใช่ดับทีละคนเนี่ยอ๋อ ถ้าปัญหาอย่างหนึ่งอย่างสมมติว่าแบบมันคือไม่ต้องตัดกิเลสหมดเลยดับเป็นเรื่องไปเรื่องไป He said some topics we can cut, make the cessation at each particular topic, but for something we have to be cessation as a whole. For example, we see that society is so confusion. In our mind we can cease that we don't want to deal with that confusion as a whole, or when you have particular topics that you want to understand and you want it to cease, you can look at each particular one and then let it cease. So, okay, here's the obvious question. What's the I think I know the answer, but I'm going to ask anyway. What's the key to cessation? คือเขาบอกกุญแจตัวไหนครับกุญแจที่จะทำให้ดับได้คือมันอยู่ที่ตรงไหนครับกุญแจตัวนั้นทีแรกเราฝึกให้เห็นความเกิดดับทุกอย่างก่อนสิ่งใดที่เกินมาไม่ดับมันไม่มี He said we have to practice really see through that there is a rising and cessation. We have to see through this process completely first. That nothing in the world, nothing that will arise and not cease. We have to really get into. Yeah. Thank you. หลวงพ่อคะคริสได้ถามว่าการดับแท้จริงเป็นของพระอริยชนทางเดียวหรือเปล่าครับคำว่าดับนี้หมายถึงสิ่งนั้นมันหายขาดไปถ้ายังมีมาก็เรียกว่ายังไม่ดับหมดอะไรก็ตามถ้ายังมีอยู่ก็ไม่เรียกว่าดับความดับนั้นดับขาดไปเลย If anything that repeat itself is not mean that it's not really cease. So if it really cease, it's like completely, it will not arise again. And what was the question? So But he talked differently. He probably doesn't understand your question. คริสถามว่าการดับแท้จริงเป็นของพระอริยชนมันการดับที่จริงก็ดับอารมณ์เช่นโกรธเราดับเสียมันก็ไม่โกรธหรือฝึกจนความโกรธหายไปหมดก็ดีมันไม่ต้องโกรธอีกถึงสิ่งทำให้น่าโกรธมันก็ไม่โกรธคือฝึกให้มันดับคือหลวงพ่อครับคำถามของเขาเนี่ยเขาบอกว่าที่คริสถามเนี่ยบอกว่าคนที่จะดับได้แล้วเนี่ยต้องเป็นระดับอริยะขึ้นไปถึงจะดับได้หรือเปล่าไม่เกี่ยวใช่ไหมครับอ๋อ He said not necessarily that you have to be Arya in order to cease that. He said anybody can cease the process of that kind of thinking. อริยะก็ดับไปแล้วจึงได้เป็นอริยะไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวคือคนทั่วไปก็ดับได้คือจะรู้วิธีการดับใช่ว่าขออีกทีนะครับหลวงพ่อดับด้วยการดับได้ทุกคนให้ดับทุกเมื่อสิ่งใดที่มันวุ่นอยู่แล้วดับสิ่งนั้นได้อย่ามันเกิดอีกถ้าเกิดอีกเราก็ต้องดับอีกแต่ถ้าหลวงพ่อคะหลวงพ่อบอกว่าปล่อยวางนี่ปล่อยเป็นขังไปใช่ไหมคะไม่ปล่อยทั้งหมดก่อนในโลกนี้ต้องดับหมดไม่เหลือนั้นปล่อยหมดแต่ต้องเห็นเป็นอย่างที่มันวุ่นอยู่ต้องดับตัวนั้นอย่าไปดับตัวอื่นที่มันไม่วุ่นมันไปดับทำไมนะคะอย่างนี้ไม่ทราบเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมคะอย่างเช่นสมมตินะคะแม่เนี่ยเวลาเขามาพูดบ่นเราก็จะรำคาญรำคาญปล่อยวางรำคาญแม่บ่นเองรำคาญเองเสร็จแล้วถ้าดับได้นี่คือตัดไปเลยว่านิสัยเป็นอย่างนั้นต่อไปเขาบ่นไม่ต้องรำคาญเขาบ่นก็เราไม่รำคาญการก็บ่นนั้นดับที่เราเขาอย่าวุ่นไม่ได้เขาอย่าพูดมากไม่ได้แต่ว่าเราอย่าไปยุ่งกับตัวพูดมากเราดับของเราดับที่เหตุแต่พอดับแล้วคราวหน้าเขามาพูดบ่นเราจะไม่โกรธเราไม่รำคาญเพราะเราตัดแล้วค่ะแต่ถ้าปล่อยวางมันเป็นแค่ชั่วคราวค่ะอันนั้นคือดับเป็นหนึ่งเรื่องคือดับไม่ขาดตัวอย่างนี้แหละ Just to clarify I use my real life example to clarify so let's say I always kind of get like my button get pushed whenever my mom come and talk to me telling me to do X, Y, and Z and you know or nagging me okay just nagging so letting go is like okay you know
get irritated and let go. And then next time she come and nag me again on a different topic, I get irritated again and let go. But if it's cessation, then just, whatever I need to do, maybe contemplate that that's just the nature of mom and she's gonna nag and just come to terms with it. So if I can really let go of cessation of this issue, next time when she comes to nag me, I won't be irritated anymore. So Luang Por said, yes, that's correct. And let's say, if you can feel like whenever she comes and nagging you, the nagging doesn't reach you, like you kind of have your own perspective to look at it and not let it slide off completely. That issue will not It be will a problem. completely cease. So when you meet her again, no matter how she said, Am will not have that kind of feeling again because it's completely ceased. Maybe you should take that out of I did that. อาจจะเอาตัดออกเดี๋ยวแม่มาฟัง So, I think this is a great metaphor because we all have mothers. Yeah. So to take the metaphor further, if I understand your teaching, that in order to have cessation, we both need to look at our mother and see the conditions that arose in her and see them simply as they are, and then look at ourselves and see our reaction and the conditions that lead to our reaction and see that for what it is. That we have to do both. Is that right for you? And then he said earlier too that change it in you, not changing it in the mom. Mom won't change. คือเขาบอกว่าคืออย่างตัวอย่างนี้นะคะหลวงพ่อการที่เรายอมรับความจริงทำตามหน้าที่แก้ไขเมื่อเราก็ดับไปใช่ไหมคะคือเราต้องดูเหตุดูเหมือนกับเหตุที่มาที่ไปของแม่ว่าแม่เนี่ยเขามีลักษณะเป็นแบบนี้นิสัยแบบนี้ก็ต้องบ่นแบบนี้เขาเป็นห่วงเราแบบนี้ก็ต้องบ่นแบบนี้ก็คือทำความเข้าใจใช้เหตุผลทำความเข้าใจเสร็จแล้วก็ทำความเข้าใจเราตัวเองด้วยว่าเราเป็นแบบนี้เราคิดอย่างนี้พอแม่มาพูดอย่างนี้เราก็เลยของขึ้นอย่างนี้แล้ว yes correct แล้วก็ค่อยแต่ว่าต้องแก้ที่ตัวเราแก้ตัวเราอย่าไปแก้ที่แม่ yes and that's แต่แม่จะแก้ก็แม่แก้เองคนอื่นแก้ไม่ได้ so yeah that's a great example of like in there is all three principles like accepting what is accepting mom or whoever like XYZ brother sister spouse as they are see that that's their nature to do this and change like willing to work with the situation and work with the situation from yourself not to change other people because you can't if the only person who can change them is themselves ทำประจำใจหลวงพ่อ3 ข้อนี่อยู่ตั้งแต่เด็กๆเดี๋ยวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมยอมรับความจริงถ้าไปเสพความจริงแล้วเราวุ่นวายมันยอมรับความจริงอะไรก็ตามยอมรับความจริงข้อที่2ยอมมันเป็นไปตามหน้าที่ของทำไมนั่นอยากนั่นทำไมเป็นอย่างนี้หน้าที่ของยอมเป็นไปตามหน้าที่เมื่อเราอยู่คนจนมนว่าการปกครองคนมันว่าต้องให้ไปตามหน้าที่ไม่อย่างนั้นเราวุ่นไม่หยุดแก้ไขตรงเมื่อข้อที่3ยอมรับความจริงยอมเป็นไปตามหน้าที่แก้ไขตรงเมื่อให้แก้ที่เราถ้าแก้ที่เขาได้ก็แก้ได้ก็แก้แต่ไม่ได้ต้องแก้ที่เราแก้เขาไม่ได้ก็แก้เราหลวงพ่อครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเกิดมี2 คนเนี่ยความเห็นต่างกันโดยสิ้นเชิงคนละขั้วเนี่ยคือไม่ว่าจะเจอกันยังไงเนี่ยคนถึงแม้เราจะเปลี่ยนแล้วแต่อีกคนหนึ่งเขาก็เป็นของเขาแบบนั้นเขาก็จะต้องอยากจะให้เราเปลี่ยนตามเขาอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นคนละขั้วซึ่งเราก็รู้แล้วว่าเราเปลี่ยนตามเขาไม่ได้แล้วเราจะมีความวิธีหลีกเลี่ยงหรือมีความวิธีไม่ให้เกิดความวุ่นวายอย่างนั้นได้ยังไงได้ 100% ด้วยว่ายอมให้เขาเป็นไปตามนั้นไม่ต้องหลีกตัวเขาไม่ต้องหลีกเสียงเขาแต่จิตเราหลีก
ไม่ยอมไปรับสิ่งนั้นเราเฉยเลย เขาก็จะมาว่าเราว่าทำไมเราไม่ยอมรับเขา ยอมรับแต่รับในต่อสังคมไม่ใช่รับทั้งหมด อืม ต่อหน้าเขาเรารับเขาพูดเรารับ อืม สังคม อืม ต้องรับเขา อืม รับแล้วก็ถ้าไม่เอากันแล้วก็แล้วไป ชอบไม่ชอบกันแล้วไป อืม แต่ของเรานี่ต้องรับอยู่ภายใน ไปตอบโต้กันไม่ได้ อืม อย่างนั้นสังคมไม่สงบถ้าตอบโต้กันไม่สงบ ครับ เราต้องรับของเราสงบของเรา อืม ไม่ใช่สงบของเขา ครับเอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเอาตอนแรกก่อน ใช่ พ่อบอก so therefore that comes back to the three principles that I had followed since I was young. First is to accepting things as they are, accepting people as they are. Second is to understand their nature and accept that they will of course act according to their nature. And three is to change always, work to change the situation. You know, so and Pat has a question that if let's say two people are like water and oil, they can't really get along together. And every time, you know, would it be skillful to kind of remove yourself from the situation? It's kind of like that. Yeah, how can we deal with the situation without having problems? You know, because two people might have a different idea and concept and cannot get together at all. So he said, when we deal with those people in our mind, we cannot refuse them. We have to admit them first, and then whatever they say, we kind of like a agreeable according to our duty, according to the society, what it should be, and then we just acknowledge them without fighting inside our mind with them, and then but we can be certain inside ourselves that we are not like that, and then we can choose inside ourselves what we want to act on it, but not react to that by being kind of centered in ourselves and be mindful inside ourselves at all times, like when we are dealing with that person, and we can accept, we can admit what they say, but we don't have to act accordingly later by ourselves. โทษนะคะพี่แอมจำผิดจำไม่เหมือนกับพี่พูด เออ พ่อบอกว่า อืม คือไม่ต้องว่าตัดสัมพันธ์น่ะ ไม่ต้องตัดสัม ไม่ พั ต้อน ง ธ์ ไม่ต้องตัดสัม พี่ พั ไม่ น ได้ ธ์ บอก แต่ ตัดสัม ว่า พันธ์ แต่ว่าเวลาอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ย อืม เราว่างข้างในคือ ใช่ เขาจะทำอะไรมาเราว่างข้างในเราไม่ ใช่ เราไม่ยุ่งเราไม่เกี่ยวข้างในนะ ใช่ แต่ข้างนอกก็ยังทำตามปกติ ทำ ตา ตาม มหน้าที่ตามสังคม ใช่ อ่า ความหมายพี่ก็เป็นแบบนี้ เหรอแต่พี่คล้ายๆกับบอกว่าต้องทำตามเขาอะที่ฟังพี่พูดแปลก ไม่ใช่คือว่าไม่ได้ทำตามเขาคือว่าข้างในเราก็เป็นของเราแต่ว่าข้างนอกคือข้างในเราก็ทำตามของเราถูกไหมคือข้างในเราเข้าใจอยู่ แต่คือข้างนอกสมมติว่าเขาคิดต่างกับเราหรือเห็นต่างเนี่ยคือเราก็ยอมรับว่าเขาทำตามหน้าที่ของเขาเราก็ยอมรับเขาในตัวเขาใช่ไหมครับ อาจจะเมื่อกี้พี่พูดภาษาอังกฤษมันเหมือนไปเห็นด้วยไงโทษ ลองดู นะ งั้นอันบอกลองพูดอีกทีโอเค คือมันไม่ต้องตัดสัมพันธ์แต่ว่าเขาพูดอะไรมาเราไม่เอามาไว้ในใจเรา ใช่ ประมาณนั้น ไม่รับ ใช่ ไม่รับ ไม่รับเรามีสิทธิ์ไม่รับในใจใครห้ามเราไม่ได้ ใช่ใช่ so basically even though you completely can't get along with someone you don't have to like completely shun them away in society still act like normal according to the roles and the responsibility but inside you don't have to take in what they act what they say like let it be but let their action become empty inside of your heart and mind. Is it the same way what I said? Is it similar? Does it make sense? Oh, okay. Yeah. ถ้าเข้าใจก็เอาเรื่องที่ไม่เข้าใจต่อไป Okay. Then now we go on to the things that we don't understand more. Okay, what else we don't understand? Anything else we want to talk about? สิทธิ์เราประจำเรายอมรับความจริงยอมไม่เป็นไปตามหน้าที่
ที่มันต้องยอมเป็นหน้าที่ของมัน แก้ไขทุกเมื่อ แก้ไขที่เขายากแต่แก้ไขที่เราง่ายแก้ไขทุกเมื่อตามข้อนี้ยอมรับความจริงว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนั้น เราไม่รับความจริงทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ได้ทำไมหยาบทำไมนั้นไม่รับความจริงต้องรับความจริงก่อนแล้วรับความจริง แล้วก็มาให้เป็นไปตามหน้าที่ที่จะไปค้านหน้าที่ทั้งหมดในโลกนี้ หน้าที่ยอมไม่เป็นไปตามหน้าที่ถ้าเราไม่ชอบคนนั้นหยาบก็เราไม่เอาถ้าเป็นไปตามหน้าที่ของหยาบก็เธออย่าพูดหยาบอันนั้นเราไปอ้างเขาเธออย่าทำงั้นอย่าทำอย่างนี้ เราไม่ปล่อยไปตามหน้าที่ไปขัดขวางหน้าที่ห้ามไปตามหน้าที่แต่เรานี่รักษาของเรา He said the easiest way is like what he repeat again that the easiest way is we really accept the truth of who they are and then we did according to the duty that we have to deal with them and try to correct the situation or change the situation or adjust. Then he said, for example, if that person is kind of rude or coarse when they talk, and then when we want to say that, oh, you cannot be rude, you cannot be coarse like that, I don't like, or even though in our mind, but he said that is not the reality. The reality is that that person is that way. So we have to accept the reality that person is like that. So we cannot change them, even though in our mind we quarrel with them, they still cannot change, or we cannot tell them, you cannot be rude, and that is the way they are. But yeah, so คือพอเขาเรียกอะไรนะคือเขาหยาบเราเลยไปบอกเขาหยาบเท่ากับเราจะไปแก้เขาเลยไปเปลี่ยนเขา It means that we want to change that person and we want to correct them like that. That is not the truth as who they are. คืออันนั้นคือไม่ใช่ความจริงของคนนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยไปแต่เราเนี่ยอย่าไปหยาบกับเขาอย่าเอาหยาบมาคิดหยาบมาเป็นสาระBut we don't take that rudeness into ourselves to stand inside ourselves like, oh, that's just a rude. Then when we abide on that rudeness, and then we might rude back to them, So we don't take that into us. ถ้าเรารู้จักดับข้างในข้างนอกก็ไม่จำเป็น Yeah, if we know how to cease inside ourselves, outside is not necessarily that we have to do it. We cease here. เช่นกับพูดวุ่นวายกันเป็นข้างนอกทีนี้เราไม่ชอบแต่เราดับตัวไม่ชอบให้ได้ข้างในไอ้ตัวไม่ชอบไปวุ่นวายกับเขาด้วยเขาวุ่นวายแต่ไม่วุ่นวายกับเขา If outside is so much confusion and we don't like it, then he said we better cease inside ourselves about those dislike. It's not like when we see everything outside we don't like, our dislike go out to be dislike with them. So we all combine the disliking inside ourselves also. So it's all mixed up together. แต่เราดับความไม่กับความวุ่นวายได้ก็เรื่องสงบมันสงบแล้ว So when we can cease the confusion, then inside ourselves is peaceful. เนี่ยแก้ไขตรงเมื่อนี่เราต้องแก้ไขทั้งเราทั้งคนอื่นทั้งจิตใจต้องแก้ไขกันด้วย We have to correct our own mind, at all time, to be mindful. หลวงพ่อเขาเรื่องบางครั้งเนี่ยมันคือบางทีคนเผลอหรือว่าบางทีคนเวลาโต้ตอบเนี่ยมันมีปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นแบบเร็วมากตามไม่ทันตัวนั้นและตัวปฏิกิริยาตัวนี้เนี่ยจะแก้ยังไงดีครับแก้ที่เราเท่านั้น เราจะไม่วุ่นวายกับใครโต้ตอบก็โต้ตอบแต่สัญญาเราเองว่าจะไม่วุ่นวายกับสิ่งที่โต้ตอบให้ดับที่เราครับ I said and then how can we deal with it when sometimes things happen so fast and then we tend to react to that situation. He said we have to make sure inside ourselves that we will not like
almost like we have to be certain inside that we will not quarrel with them, something like that. That we have to sit inside ourselves, not to react like that. But it's hard. ใช่ไหมตรงนี้สัก ถ้าใครไม่ถามก็เราพูดต่อเอาเนี่ย Good question. We have you've given us so many different ways to practice, and I sometimes find myself starting to practice in one way, say 5 elements, and then shifting over to practice with the 5 khandhas, and then shifting over to something else. And wondering if what guidance you might have as to how to select the right practice and how long to stick with it. Because I sense there are times where I'm probably just jumping around unnecessarily, and I should just stick with one thing for a while. คือเหมือนกับประมาณว่าคือหลวงพ่อสอนคือหลายอย่างเอาไว้คืออย่างเขาบอกว่าอย่างสมมติบางทีหลวงพ่อให้สอนเรื่องการพิจารณาขันธ์บางทีก็สอนเรื่องธาตุ มันมีมากครับ คือมันมีหลายอย่างเนี่ยเขาบอกว่า so what your question is that which particular teaching that you should focus on or No, it's about the duration and knowing how long to stay on one. Because if I spend, let's take an extreme example, 10 seconds practicing with one, and 10 seconds with another, and 10 seconds with another, that's clearly jumping around too much. Yes. So, but if I could spend 10 days or an entire lifetime with just one aspect of the practice, but there are many, and I'm just wondering, I got you. sometimes I have trouble deciding and knowing when to shift. And it's more about the duration of how long to stay in a practice and how to know whether it's working for us or whether we should go deeper or whether we should switch. โอเคครับคือเขาบอกว่าบางทีเหมือนกับมีการสอนนี่มีหลายแบบใช่ไหมครับเทคนิคมีหลายแบบแล้วเขาบอก มัน ว่า พระเจ้าสอน 42,000 ข้อ Buddha teach like 42,000 ways, you know. So ใช่ I'm doing นั่นน่ะ คือเขาถามว่าในหลายแบบนะคะคือจะทราบได้ยังไงว่าเราควรจะสมมติว่าลองใช้หลวงพ่อบอกว่าพิจารณาร่างกายเป็นธาตุขันธ์เป็นธาตุสี่ค่ะทีนี้ทำไปแล้วเมื่อไหร่ควรจะทำนานสักแค่ไหนเมื่อไหร่ที่ควรจะเปลี่ยนจะรู้ได้ยังไงว่าควรจะเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนแล้วอาจจะควรเปลี่ยนว่าธาตุขันธ์เสร็จแล้วเราไปพิจารณาขันธ์5เป็นมารอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะไปทำว่างคือแต่ละอันที่เขาเอาของที่หลวงพ่อให้เนี่ยเพราะหลวงพ่อให้หลายอย่างหลายวิธีมากเลยจะเอาตัวไหนมาฝึกแล้วฝึกนานแค่ไหนจะทราบได้อย่างไรคะไม่ต้องเอาเวลาไม่ต้องการเวลาอาการนิโกธรรมะไม่ประกอบด้วยการไม่ประกอบเวลาไม่ประกอบด้วยนาทีไม่ประกอบทำได้ทุกเมื่อแล้วทำตัวเดียวหรือว่าทำแล้วแต่ว่าอันไหนเราชอบตัวไหนให้ทำตัวนั้นเข้าใจตัวไหนให้ทำตัวนั้นตัวไม่ชอบไม่เข้าใจปล่อยไปก่อนเพราะมันเสียเวลาเอามาคิดเพราะไม่เข้าใจ There is no เอา set ที่ time เราทำได้ There's no set time the Dharma is timeless you need to do it all the time don't think about what's the length of time you should do it all the time and any time in regards to which one you should practice and then just practice the one that you understand you don't have to worry about the one you don't understand แล้วถ้าเขาเข้าใจหลายตัวแล้วคะหลวงพ่อก็เปลี่ยนได้ไหมได้ทั้งนั้นหรือว่าหลวงพ่อควรว่าต้องทำไปให้ถึงที่สุดก่อนไม่เลิกไม่ใช่ข้อไหนที่เราทำได้ก็ทำเสียก่อนอย่าไปรอข้อ So whichever practice you can do it don't wait for other one that you cannot do yet does it answer your question เหมือนชาดิน3 พี่น้องบูชาไขว่ธรรมชาติแต่พระองค์พาไปได้ฟังว่าให้ดับไขว่ราคะโทสะโมหะในจิตไม่ใช่ไขว่อันนั้นคนละตัวแล้วพอดับกันหมดเป็นร้านกันหมดประดับในจิตคือหลวงพ่อครับอย่างกรณีของเขาเนี่ยคือสมมุติว่าไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ก็ให้พิจารณาเรื่องนั้นแล้วก็ดับนั้นคือว่าอาการลิโกก็คือดับในทุกขณะถูกไหมครับได้ทุกขณะ so what I want to help you clarify that is that suppose each particular problem arise and then when you see this is my problem is arising and when you see that you are with that problem and then what when that problem exists what kind of dhamma is to be used with that problem and then you just take care of it at that moment and then later on whatever you are fluent in whatever if you have time you want to practice anything that you feel comfortable with just go ahead yeah something like that I think that when Luang Por teaches us, it's like when Luang Por sits at the table. There's lots of different foods, and he's basically saying, maybe try the fish, or maybe try the bananas, and maybe the bananas you want to eat because they're tasty, but they don't help you that much. Maybe the fish, it's not as tasty, but it makes you stronger. คือเขาบอกว่าคล้ายๆกับเหมือนที่หลวงพ่อสอนเนี่ยเหมือนหลวงพ่อนั่งอยู่บนโต๊ะฉันข้าวมันมีอาหารหลายอย่างค่ะคือเหมือนกับหลวงพ่อเนี่ยพาเรามาดูว่าเนี่ยลองดูกล้วยปิ้งสิกล้วยปิ้งเนี่ยอร่อยนะแต่ว่ามันอาจจะไม่กับแต่ว่าปลาเนี่ยอาจจะไม่อร่อยมากไม่หวานแต่ว่ามันมีประโยชน์กับสุขภาพเหมือนกับหลวงพ่อชี้ชวนให้ลองใช่ไหมคะ Is that your question? แล้วเป็นบุคคลที่จะชอบ ที่จะชอบแล้วแต่ใครชอบอันไหน ค่ะ จึงเราสอนไปหลายอย่างเพราะไม่รู้ว่าคนไหนเข้าใจอันไหน ค่ะ so it's about what dish suit your taste bud or your body your elements because I teach a lot of different style because I don't know which one would speak most to you พระเจ้าสอนตามเหตุผลของคนหลวงพ่อจำเนียนทำไม่ได้เพราะไม่มีเจโตปริยานต้องสอนตามหน้าที่ The Buddha knows which Dhamma is suitable for each person หลวงพ่อจำเนียน don't have that insight knowledge that the Buddha has so I just had to keep teaching you all and just do my duty to teach you That's a quick question this one if I look here it's okay but if I look here sorry so bad I look here then it's easier can I use a point out here and then it comes back or do I have to start คือเขาบอกว่าตายานเนี่ยที่เวลาหลวงพ่อทำตายานขึ้นมาที่นี่ถ้าเขาไปคิดอยู่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันง่ายกว่าแล้วทำอย่างนั้นได้ไหมคะหรือว่าต้องเอาอย่างนี้ว่านิสัยคนไม่เหมือนกันทุกคนเอาตรงไหนได้เอาตรงนั้น Okay so everybody has their own habits temperaments condition whatever you can make it happen that's fine อันนี้เราก็สอนหลัก I give you just the principle but you can make it your own I also have a very specific question which is when I try to look here I look with my physical eyes and my eyes cross and my physical eyes get tired. How do I break that relationship between mental seeing and the seeing of the physical eye? คือเวลาเขาพยายามมาดูที่ตายานเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาตาเนื้อเนี่ยมันไปดูด้วยเพราะฉะนั้นตาเนื้อเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะเหล่เข้ามาหากันนะคะแล้วพอดูไปนานๆตาเนี่ยกล้ามเนื้อตามันเมื่อยทีนี้เขาก็เลยถามการดูธรรมะดูด้วยจิตส่วนใหญ่ไม่ใช่ดูด้วยตาใช่ถ้ามาดูด้วยจิตเห็นรูปสวยเห็นแล้วตาเห็นแต่หยุดที่ตาไว้ก่อนว่ามันอะไรสวยมันไม่เที่ยงมั้ยเปลี่ยนมาอยู่ที่จิตแล้วที่ตาเลิกไปแล้วแต่ที่จิตต้องทำให้ได้แล้วทีนี้เขาถามว่าหลวงพ่อมีวิธียังไงที่จะให้ตาเนื้อกับจิตเนี่ยมันไม่ต้องไปด้วยกันนะคือให้ตาหยุดทำงานแล้วให้ดูด้วยจิตเฉยๆแยกไม่ได้ตาไม่ต้องไปเพ่งตรงนั้นสมาธิเราครับตาก็ปล่อยธรรมดาของเขาไปเพียงแต่เอาจิตไปรับรู้ตรงนั้นก็พอแล้วใช่ไหมครับตาจะได้ไม่ต้องไปเพ่งที่จุดนั้นมันจะเมื่อยถ้าทำทีละสิ่งมันทำยากมันก็ยังไม่เคยสอนเลยไอ้
ให้ทำทีละอย่าง อืม อะไรเห็นก่อนเอาอันนั้นอะไรเห็นชัดเอาอันนั้น ตอนแรกหลวงพ่อบอกว่าเหมือนกับถ้าเราเห็นรูปว่าสวย อืม เรามาดูที่จิต ที่จิต จิตรู้ว่ามันสวยตรงไหนมีอะไรสวยจริงหรือเปล่า ใช่ก็ so เลยห้ามเข้าไปหาเหตุ the practice of that we doing spiritual practice is using the citta to see and not eyes to see. Like if you see a beautiful woman, beautiful man, you see with your eyes, but then your citta is that which is maybe have a reaction, liking, not liking, and if it's liking, you have to look deeper into the citta. It's like, what is it really liking? It's like parse out different elements of your experience and really ask yourself. So that work is with the citta. พี่แพทย์เติมที่เหลือหน่อยค่ะพี่แพทย์ ก็คือว่าตกลงสรุปแล้วว่าคือไม่ต้องเดี๋ยวเข้าใจแต่จะถามหลวงพ่อไม่ชัวร์ทีนึงว่าถูกต้องใช่ไหมคือหลวงพ่อครับคือไม่ต้องเอาตาไปเพ่งจ้องตรงจุดนั้นใช่ไหมครับแค่เอาจิตไปรับรู้มันก็พอแล้วมันจะได้ไม่เมื่อยไม่ปวดถูกไหมครับ so we don't need our physical eye to go to focus on that because then it will drain the muscle and the tired so we just must our eye just make it relax like regular but the mind is the mindfulness there So I understand that, and yet the physical eye is so curious. It wants to know what is going on with the citta. Like, the physical eye just follows where the vijnana goes, and it's very difficult to break. I know the physical. There's no work for the physical eye to do, but it's locked. อ๋อเขาเหมือนกับว่าเขาเข้าใจว่าไม่ต้องเอาตาไปเพ่งจ้องตรงจุดนั้น แต่เขาบอกว่าแต่คือเหมือนกับเวลาเขาอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรเนี่ยอยากจะเข้าใจเนี่ยตาเขาจะแบบต้องไปเพ่งจ้องเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจตรงจุดนั้นเขาบอกทำไงดีครับตามันเป็นไปเอง มันเป็นไปเองมันตามันก็จะไปเพ่งเพื่อจะอยากรู้อยากเห็นอย่างเงี้ยครับเอาที่มันอยากรู้อย่างนั้นจบไปเลยให้นั้นจบไปเลยที่มันอยากรู้อยากเห็นนะฉันมันชอบรูปตรงไหนชอบอะไรตรงไหนเราเอาตรงนั้นแล้วจบใช่แต่คือเหมือนว่าตามันจะปฏิกิริยาของตาเพราะว่าเขาจะมันเรื่องของตาแต่เรื่องของจิตอีกเราต้องแก้ที่จิตไปแก้ที่ตาไม่ได้ว่าอย่าเห็นใช่อย่าชอบไม่ได้จิตชอบแล้วก็ตาก็ห้ามไม่ได้คือเหมือนกับว่าหลวงพ่อบอกว่าพอหลวงพ่อบอกว่าให้ขึ้นไปดูตายานไอ้ลูกกระตาเนี่ยมันอยากจะขึ้นไปด้วยจิตก็ขึ้นไปแล้วมันตามไปด้วยแล้วพอให้ไปดูไอ้จิตไอ้ลูกกระตามันอยากลงมาดูที่จิตเองมันจะตามไปอย่างเงี้ยครับจะแก้นั่นความรู้สึกเขาจะแก้จริงตาไม่เห็นหรอกข้างบนก็ตาไม่เห็นข้างล่างก็ตาไม่เห็นจิตก็ตาไม่เห็นแต่เราแก้ความรู้สึกคือเขาบอกว่าเขาอยากจะแก้ความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นของไอ้ตาเขาอะแก้ยังไงดีครับมันแก้ไม่ได้เอารับความจริงดีกว่ามันไม่เที่ยงทั้งอย่างอะไรเที่ยงบ้างต้องหาเจอมีของเที่ยงไหมในโลกถ้าไม่มีปล่อยเพราะมันไม่เที่ยงยึดไม่ได้มันคุมไม่ได้ยอมรับความจริงยอมรับความจริงก็จบแล้ว it's we clarified that Metta understand the questions and the issue and he said well you have your eyes are curious it's very curious eyes and the best you could do is to accept things as they are the eyes are anicca dukkha anatta it's not under your control here's an opportunity to practice accepting what is see the nature of what things how they are and in this case working with the situation to your best maybe just to accept it So my question is about when I, especially here, when I'm sitting and closing my eyes to try to practice, I just get this overwhelming sense of tiredness. And it just occurred to me to maybe apply the same advice he gave to Jeff about the eyes to see the nature of the tiredness. Or does Luang Por have any different advice? Okay. So similar like Jeff, your mind is tired.
Yes, I close my eyes, or even when I'm listening to Luang Por sometimes in this retreat, I just get this like wave of tiredness, and it's hard to hold my concentration. And when I try to close my eyes and meditate sometimes, I just get this wave of tiredness. เขาบอกว่าคล้ายๆกรณีนี้แตกต่างกันตรงที่ว่าเวลาเขาปิดตาเนี่ยแล้วเขาจะพยายามทำสมาธิเนี่ยเขาไปที่ทำสมาธิเนี่ยเขาเหมือนกับเขาเหนื่อยมากเลยรู้สึกว่าเขารู้สึกเหนื่อยมากเลยเขาไม่รู้จะทำยังไงนั้นก็ทำด้วยกายกับจิตคู่กันไปถ้าทำด้วยจิตกับตาไม่ต้องเหนื่อยอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงตาแล้วครับคนนี้เขาถึงพูดถึงความเหนื่อยของเขาเองเหนื่อยของร่างกายเขาอ๋อเขาทำกับร่างกายกับจิตคู่กันอยู่อ๋อ because you practice the body and the mind together so that's why the body is tired but you did not practice the mind you use the body to practice with the mind so like similar like Jeff physical eye practicing with it so that's why his eye is so tired like you use your whole body or your physical heart or something to practice with the mind so that's why your body or your mind your heart is so tired so just practice with the mind not the physical is it ถ้าเป็นเรื่องจิตเอาแต่เรื่องจิต When you say tired, do you mean sleepy or physically tired? Sleepy. Sleepy then is เป็นนิวรณ์แล้วล่ะ มันเป็นมัน นิ เพ ว ราะว่าร ณ์ คำภาษาทางกิจเนี่ยคำว่าเหนื่อยนี่มันแปลได้สองอย่างใช่ so นั้น I think this one เขาง่วงแล้ว that's a นิวรณ์แล้ว this is different one this is a hindrance right คือมันเหมือนกับเป็นนิวรณ์คือเขาง่วงเวลาปฏิบัติแล้วง่วงค่ะง่วงนั้นต้องแก้เรื่องการเปลี่ยนอิริยาบถทางง่วงเปลี่ยนอิริยาบถอย่างเดียวที่ได้ so there's a hindrance then you have to change your position That's why I do a lot of walking meditation. ยืนบ้างเดินบ้าง yeah sometimes walk sometimes sit some change เดินนั่งตรงนี้ง่วงเราเดินไปเข้าห้องน้ำเถอะเข้าไปเข้าก็เดินกลับไปที่ห้องน้ำแล้วก็เดินกลับหายถ้าเปลี่ยนอิริยาบถแล้วหาย so next time you sit down when you sleepy just get up and walk maybe go to the restroom and the Buddha said I remember one of the sutta they said wash your face and then if you still feel so much sleepy after you try everything sleep that's sleep I remember คือจำได้พระสูตรอันหนึ่งเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนบอกว่าให้เปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ล้างหน้าล้างตาจนสุดท้ายถ้าไม่ไหวจริงๆนอนไปเลยใช่ไหมครับให้มันเต็มที่แล้วมันให้เต็มที่ไปเลยหลวงพ่อคะถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อคือปกติบางทีหลวงพ่อจะสอนนำเรายืนภาวนาค่ะหลวงพ่อถ้ามีโอกาสในกรรมฐานช่วงนี้ก่อนจบหลวงพ่ออยากจะสอนเรายืนภาวนาหน่อยไหมคะได้ไม่ยากหรอกที่สอนได้ก็เหมือนกันเอาตรงนี้เลยยืนเลยso ยืนเลย so please stand up I'm talking about changing posture หลวงพ่อไม่ต้องยืนนะคะไม่ต้องให้เห็นร่างกายยืนก่อนเอาแค่ร่างกายยืนก่อนเห็นร่างกายยืนตัวก่อน see that your body is standing เอาต่อไปเท้าทั้งสองชิดกันเพื่อเห็นอนิจจัง bring your feet together to see the impermanence ข้อแรกเห็นอนิจจังว่าบังคับไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่มี so first to see the impermanent nature of this body that you can't control it the balance is shifting all the time อยู่ที่ลมแล้วร่างกายคือเนื้อหนังกับลมร่างกายเนี่ยทั้งร่างกับลมเนี่ยสองอย่าง so right now what's is driving this shifting and rebalancing is the wind element in the body ลมพัดเบื้องบนมันชะโงกไปข้างหน้าห้ามไม่หยุดหยุดไม่หยุด when the wind elements move upward the body will tilt forward ลมพัดเบื้องต่ำมันไปข้างหลัง when the wind elements move downward the body will tilt backward ลมหมุนขึ้นหมุนลงมันไปซ้ายกับขวาให้อยู่นิ่งไม่ได้เพราะลมไม่นิ่ง when the wind elements move sideways or swirling up swirling down the body will tilt sideways
left and right, it cannot stay still. ต่อไปทดสอบอนิจจังเพื่อเห็นชัดว่าอนิจจังจริงๆเรายืนนิ่งมันยืนนิ่งได้ไหม So ให้นิ่ง now, ไม่โอนไปไหนเลย so now we're gonna test the see if the impermanent nature of this body is real. We are going to try to stay perfectly still for half a minute. ถ้าห้ามไม่ได้อันนั้นคืออนิจจัง If you cannot keep the body to be perfectly still for even half a minute, that is the impermanent nature of the body displaying itself. ให้สังเกตต่อไปสังเกตว่าอยู่นิ่งได้ไหมให้นิ่งข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาตรงไหนก็ได้ให้มันนิ่ง So now we're going to try to, let's say, keep the body in one position for even just a little bit. Doesn't matter whether it's forward, backward, sideways. ถ้าห้ามไม่ได้คือนั่นอนิจจังเห็นแล้วว่าห้ามไม่ได้เห็นอนิจจังแล้วห้ามไม่ได้อนิจจัง If you can't force it to be in one position, that is impermanence. Things that the body is always changing. ห้ามลมภายในไม่ได้อย่าพัดขึ้นพัดลงมันต้องหายใจ You can't force the inner air element in the body. It's gonna move up and down, and as you breathe in and out. เมื่อห้ามไม่ได้ต้องปล่อยตามอนิจจังเห็นอนิจจังชัดว่าไม่ได้มันไม่เที่ยงให้มันเที่ยงไม่ได้ And if you can't force the body to be still, then you need to accept what is, accept the nature of the body. ตอนนี้เรียกตามรู้ตามเห็นมันไปทางไหนก็ตามไปเห็นตามไปรู้ตามไปเห็นตามรู้ตามเห็นตามความเป็นจริงของมัน So right now you are just following with your mind, see the shifting, the changing of the body. That's called you are being aware, the awareness of the overall body. อันดับแรกไม่เห็นความไม่เที่ยงก่อนให้ชัดเจนก่อนว่าไม่เที่ยงจริงๆบังคับไม่ได้จริงๆ So the first thing is to see and get a conviction, a clear conviction that this body is really impermanent. It's really not in your control. ข้อที่สองให้เห็นทุกขังว่ามันทนไม่ได้มันทนอยู่นิ่งไม่ได้มันทุกขังมันทนไม่ได้ And secondly is to see the dukkha nature of the body, that the body cannot be in one place. It's just inherently unreliable, dissatisfied. ข้อที่สามอนัตตามันไม่มีตัวตนที่จะไปบังคับมันตัวมันอยู่ที่ไหนเราไม่มีตัวตนให้บังคับมันไม่ได้มันก็เอ็นโอเรียนไปเลย And thirdly is the nature of anatta, not self that you need to be very clear on, see if there's any self anywhere. But throughout the body, it's really not up to your control. ต่อไปเห็นทั้งสามอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังทนไม่ได้อนัตตาไม่มีตัวตนจะบังคับมันไปตามสภาพของมัน So then now you're gonna see all three characteristics of this body: anicca, impermanence, dukkha, dissatisfaction, and not self, anatta. ถ้าเรายังคิดว่าตัวเราบังคับเลยให้มันนิ่งไปเลยมันได้ไหมถ้าตัวเราต้องบังคับได้ So if you still think that this body is yours, try to get it to stand perfectly still for 1 minute. If it's your body, then you should be able to tell it what to do. ถ้าบังคับไม่ได้ยังเป็นอนิจจังอยู่ต้องยอมรับว่าอนิจจังไม่เที่ยงชัดเจน Cannot control it.
even for just a minute, then you need to accept the truth of the nature of this body that is impermanent. ว่าเห็นทุกขังให้ชัดว่ามันทนไม่ได้มันทุกข์ทุกข์จนมันทนไม่ได้ทนอยู่อันเดียวไม่ได้ So now you need to see the nature, bring your mind to examine the nature of dukkha. Dukkha means that it's unstable, like it cannot be in one position, one place. It's like the molecule that is unstable. ถ้าว่าอนัตตามันไม่มีตัวตนให้เราบังคับอยู่ตรงไหนบ้างที่สั่งได้ให้หยุดได้ So next is to examine the nature of anatta, that there is no solid entity or being that you can control. Where is it in this body? That is there a center? Is there a commanding control center of this body that you can call it one thing or a few things? ถ้าสั่งไม่ได้ก็บังคับไม่ได้ If you cannot, command it, you cannot control it. ให้เห็นจังชัดเจนว่าทั้งตัวเราที่ยืนเนี่ยบังคับไม่ได้สักอย่างเดียว So you can see clearly the nature of impermanence, that the body that we are standing here, it's completely not out of our control. แต่อย่าฆ่าตัวตายว่าห้ามมันไม่รู้เรื่อง ต้องฆ่าทิ้ง But don't be aversive to this body either. Don't kill the body. Don't commit suicide. Like, this body is out of control, so I need to kill it. That's unskillful. คือนิดเดียวไม่มีให้นิ่งนิดเดียวไม่มี It can't be still even just a fraction of time. ให้นิ่งอยู่ข้างหน้าไม่ได้นิ่งอยู่ข้างหลังก็ไม่ได้นิ่งข้างขวานิ่งข้างซ้ายไม่ได้ทั้งสี่อย่าง Yeah, you cannot keep the body still on the left, on the right, forward, backward, middles. You can't keep it still anywhere. เหมือนไปเที่ยงแล้วหาตัวตนเอกว่าตัวมันอยู่ที่ไหนเราจะบังคับมัน ถ้ามีตัวบังคับได้แต่หาว่าตัวมันอยู่ที่ไหนที่เรายืน Well, and now that you examine the impermanent nature of the body that is keep changing, you can see if you can find the core, the entity of this body, so that you can control it to stay still. ถ้าบังคับไม่ได้อีกไม่มีตัวจะบังคับว่าอนัตตาเรายอมรับอนัตตาอนิจจังก็ยอมรับแล้วว่าอยู่นิ่งไม่ได้ทุกขังก็มันทนไม่ได้อันเดียวไม่ได้อนัตตาไม่มีตัวตนที่จะบังคับได้เราจะเห็นทั้งสาม So you can bring yourself to accept, to surrender to the fact that this body is subject. It has this nature, this three nature of ever changing, anicca, impermanent, and the nature of dukkha, which is dissatisfaction or unreliable. You can't tell it to be in one place, one way, and the nature of anatta, not self. เมื่อเห็นชัดเมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาชัดเจนด้วยจิตเองด้วยตัวเองว่าทั้งสามนี้ห้ามไม่ได้ When you can see things clearly, you see that the body has its own nature
these three characteristics are the body's true nature, and therefore you can't control it. ลองดูไปเรื่อยยืนนานไม่ได้มันทนไม่ได้แต่ทำให้พอเห็นชัดว่าเราบังคับไม่ได้อนัตตาอนิจจังบังคับไม่ได้ทุกขังบังคับไม่ได้อนัตตาบังคับไม่ได้ So you can stay standing a little longer, even though it may be tiresome to some of you. Keep examining the three characteristics of this body, so that you can be completely at peace with the nature of this body. Once you can accepting the body as it is and be completely understand the true nature of this body. จะได้ชัดทั้งสามอนิจจังบังคับไม่ได้ทุกขังบังคับไม่ได้อนัตตาไม่มีตัวตนให้บังคับได้ And so that you can be clear in all the three characteristics, that this body is impermanent and dissatisfaction and not self. จะยืนดูมหรสพเอาสอบอะไรก็ได้ให้จิตเพลินมันยืนได้ดีเพราะมันลืมตัวไปดูที่การละเล่นมันยืนได้เพราะมันไม่มีมันทิ้งตัวไปแล้วไม่แต่ถ้ามาเห็นชั่วโมงเดียวไม่ได้ทนไม่ได้ You know, if you go and stand watching entertainment, like being in a concert, you can probably stand for 2-3 hours, no complaint. But to stand here and watch the nature of the body, it feels the time seems to stretch out really long, isn't it? You can't even stand here for 1 hour. ให้เห็นชัดขึ้นว่าเราบังคับไม่ได้อนิจจัง So see clearer that the changing nature of this body, the impersonal nature of this body, that which you cannot control. ทุกขังก็บังคับไม่ได้ว่าอย่าดิ้นรนให้อยู่นิ่งๆบังคับทุกข์ไม่ได้ And the nature of dukkha is unreliable ness of this body, unstable. จะได้เห็นว่าไม่มีตัวตนจริงๆหาตัวมาบังคับหาไม่ได้ So that you can see that this body is really not self. Can't find any self, any entity in this body. ดูให้ตัวว่าส่วนไหนบ้างที่บังคับได้ส่วนไหนบ้างที่มันเที่ยงส่วนไหนบ้างที่มันไปเป็นทุกข์มันทนได้ ถ้าทนไม่ได้มันเป็นทุกข์ So examine throughout the body to see what part of this body is unchanging, which part of this body is stable, which part of this body has an entity that you can tell it to act according to your wishes. ถ้าเรานั่งมองไม่ชัดเพราะเราทิ้งมันไว้ให้มันนั่งเองแต่ยืนนี่เราต้องบังคับดูแลมันจะล้ม If you sit, when you sit, it's these truth, this nature of the body may not be clear to you because the body is more stable sitting. But in standing, you have to actively engage in the body all the time, because otherwise it feels like as if the body is going to fall down. ต่อไปนั่งได้แล้วแค่นี้ก็รู้แล้ว ว่าบังคับไม่ได้ So you can sit นั่ง down. ได้ที่หลวงพ่อไม่เข้ามาสอนถ้าไม่เสนอไม่บอกเพราะว่ามันทนทุกข์ได้ยาก ครับ
พ่อจะเป็นสอง ที่สอนอิริยาบถยืนน้อยนะไม่อยากให้เขาทุกข์มากกว่าที่อยู่แล้ว The reason I don't always teach the standing meditation because I didn't want you to be to suffer more than you already had. เราจะเห็นอนิจจังชัดเจนทุกขังชัดเจนอนัตตาหาว่าตัวมันอยู่ตรงไหนที่เราบังคับได้ก็หาไม่เจอ So you will see clearly the nature of anicca, dukkha, and anatta. Really quick one. Can I ask permission on behalf of the whole group that if we need to stand, we can stand at the back? Our heads will be higher than his. Can we have that permission? คือเขาขออนุญาตหลวงพ่อว่าถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนเนี่ยอยากจะยืนกรรมฐานฟังหลวงพ่อขออนุญาตยืนได้ไหมคะไปยืนข้างหลังเขาจะได้หัวไม่สูงกว่าหลวงพ่อ ได้ทั้งสี่อิริยาบถ You can practice here with all your four postures. ได้คือมันถ้าเราสอนประจำมันน่าเบื่อคนจะทำไม่ตลอด ค่ะ คลอดเรา ค่ะ ที่จะหนีแล้วเพราะมันน่าเบื่อที่บังคับอะไรไม่ได้ทุกอย่าง ถ้าสอนยืนอย่างนี้ประจำนะคะ ไม่ได้ คนหนีหมด หนีหมดมันทนไม่ไหวคือยืนก็จะล้มเดินก็จะล้มเดินก็เป็นด้วยนะถ้าเห็นมัน อ๋อ มันจะเซไปกันมันเซกันมันจะล้ม ค่ะค่ะ ต้องระวังเหนื่อย ค่ะ ถ้ามันเดินเองเราไม่เหนื่อย ค่ะ ยืนเองก็ไม่เหนื่อย The reason I don't always teach this meditation because if I teach a lot of standing meditation or seeing, like helping you see anatta, anicca, dukkha, anatta a lot, pretty soon the retreat hall will be empty. People would be fleeing from because it's tiring to see this characteristic. You know, if you see closely, even when you walk, there's some instability in there. You know, you walk. Well, if you walk normally, then pay attention. It's fine, but when you really pay attention in meditation, walking meditation, you would notice that it's actually hard to keep balance. พ่อเขาถามค่ะ During this practice, I had that experience of getting a sense of annoyance that came up first as wanting it to stop. And then realizing I don't really want it to stop because I want to get through this. So I had to work with that. And then this annoyance just annoyed. And I couldn't find a contraction to let go of. And I couldn't let it go. So until we stopped. So anyway, that was just my experience. And then I'm not sure what I didn't see, perhaps the anicca. So. คือเขาบอกว่าตอนที่หลวงพ่อนำยืนเนี่ยเขายืนไปยืนมาเขาเริ่มรู้สึกรำคาญบอกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะหยุดสักที เสร็จแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าจริงๆไม่ใช่นะจริงๆเราไม่อยากให้หลวงพ่อหยุดอยากอยู่ต่อจะได้เห็นความไม่เที่ยง แต่ว่ามันจิตมันไปรำคาญจนกระทั่งจบ คือมันเคยนั่งสบายยืนสบายเดินสบายนอนสบายมันเคยสบายทีนี้พอไปยืนมันถูกบังคับให้ระวังมันไม่สบายไม่สบายมันเห็นทุกข์อะ it got used to being comfortable. So when you force it to be uncomfortable, it's of course will complain, fight, because it's the dukkha. So that bring up resistance. แม่มหาไซดอที่คนได้หนีกันมากเวลาทำความเปลี่ยนนะเพราะมันเห็นทุกอย่างมันทนไม่ได้แล้วหนีดีกว่าเห็นหมดเลย So like if you go practice Mahasi style in like the Burmese style like Mahasi Sayadaw, you see suffering all the time, and that's why a lot of people would flee. คนทำมาจบข้อโดยมากมันก็จบ ค่ะ เพราะว่ามันเห็นทุกข์มาก ค่ะ So lots of usually very few people remain for the whole entire retreat because there's a lot of sufferings. หลวงพ่อคะช่วงที่ยืนนะคะหลวงพ่อแอมก็ยืนมันก็แต่ทีนี้จิตมันก็คิด
ชอบวิ่งไปคิดแอมก็พยายามเดินกลับมา เออ ทีนี้หลวงพ่อบอกว่ากายมัน ความจริงไม่ต้องดึงมันกลับเองเพราะมันกลัวล้ม กลัวล้ม ใช่มันมาเอง แต่มันชอบวิ่งไปแอมอยากให้มันอยู่เฉย ไม่ต้องห้ามวิ่งก็วิ่งไป เสร็จแล้วมันก็เลยคิดว่าอ๋อจิตเป็นอนัตตา ตา นึกอ มั อน ก ไม่ แล้ว ไม่มีตัวจะให้บังคับมันได้ ก็เลยไปเห็นว่ามันเป็นอนัตตา ไม่มีเจ้าของ มันเป็นอนัตตา นี่ของเคย มันเป็ ยึ น ด อนิจจังทุกขังอนัตตา อย่าโอนเองยึดเคยเป็นเจ้าของไม่ได้ ค่ะ ก็เลยพอเราเห็นว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็หยุดวิ่งอยู่สักพักหนึ่ง อ๋อจ้ะ นะคะ แต่ที่หลวงพ่อสอนน้อยเพราะว่ามันทุกข์มากทำนานไม่ได้ The reason I teach this meditation just very little because it's just bring about a lot of suffering. People can't handle it too long. แต่ความทุกข์ต้องมีประโยชน์กับการปฏิบัตินะคะ ได้ประโยชน์แต่ถ้าทุกข์มากมันทนไม่ได้ ค่ะ So the interpreter asks like, is suffering also kind of helpful for the practice, right? Yes, but if it's too much suffering, you won't be able to handle it. That's why he coats us in metta, like little honeybees, and then he can get a couple things in there. All the sweetness. อะไรนะคะ ว่าจะบินหนีอ่ะ He asked if you are trying to fly away. เปล่าเขาบอกว่าคือความทุกข์เนี่ยถ้าเกิดมากมันจะหนีกันหมดหลวงพ่อเลยใส่เมตตาเข้ามา ใช่ ใส่เมตตาเข้าไปในกรรมฐานเยอะมากทำให้คนเนี่ยรู้สึกเหมือนกับแหมชุ่มชื่นหัวใจ ใช่ใช่ เหมือนตัวจะลอยได้นั่นนะคะที่เขาบินนะคะ ไม่ได้บินหนีค่ะเขาบินเข้าหา คือว่าอยู่นอกกองนอนหนีกันเยอะ ครับ ทำอะไรเลิกกันเยอะไม่ทันจบก่อน ครับ เยอะ เพราะว่าเขาบังคับตัวอย่าบ่อย ครับ เห็นตัวอย่าบ่อยเห็นนี้มันเห็นทุกข์ทั้งนั้นทีนี้เห็นทุกข์อะอย่าเลยไม่เห็นเลยเห็นแต่ทุกข์ล้วนๆนะ So that's why in the practice, the Burmese style, they let you to meditate, like to deal with lots of sufferings. And most insight and around that practice would be sufferings, insight about sufferings. ที่ทำจบข้อได้เขาดึงให้เข้าไปหาญาณที่ผมพอเข้าหาญาณมันอยู่กับญาณมันก็รอดไป The reason people can stay on until the end of the course is because they really track the practice to go through the 16 stages of insight. So there is at least some, it was kind of like a definite track so that, they don't get out of the way and suffer so much that they run away. พอข้ามสังขารด้วยขายานปล่อยหมดไม่เหลืออะไร ตรงนั้นแหละว่าเวไม่มีที่พึ่ง ไม่มีตัวเราไม่มีที่พึ่งไม่มีอะไร แล้วจะหนีกันตอนนั้นเหรอคะ แต่ตรงนั้นตอนนี้ สังขารุเบกขายานนี่อันที่เท่าไหร่กันหลวงพ่อ 16 10 อัน16เลยเหรอคะ So when you and when they get into the stage of equanimity of the sankhara rubekhayan, then at that point they will feel it can bring up the feeling, the sense of like complete emptiness, that it may be too much, too empty, like make people feel lost, make people feel lost of hope. ถ้าทำต่ออย่าเลิก ให้เบื่อหน่ายถึงที่สุดมันก็ได้ผล แต่อย่าเลิก And if they keep persisting and keep working on the sense of, develop the sense of dispassions and weariness, that practice can, they can get real good result, but they have to persist. นี่เราสอนแบบผ่อนไปเรื่อย หนักบ้างเบาบ้างมันบอกว่ามันสบายบ้างทุกบ้างแต่ถ้าทุกมากมันทนไม่ได้ So the way I teach is kind of like a mixture
a flavor ผ่อนนี่คือแบบเบาๆอะค่ะ so บ้างหนักบ้างเพ่งบ้างหย่อนบ้าง sometimes easy sometimes hard sometimes strict and sometimes not strict so that to give to kind of reel us in reel you in การเห็นทุกข์ก็เห็นธรรมก็นึกว่าจะคุยอะไรบ้าง anyone wants to say anything Yeah, so he was talking about developing that sense of dispassion. So when that sense of dispassion develops, and I know he talked about earlier, you could lose interest in work and all that. Is the antidote to that just to see work as duty and then keep developing the sense of dispassion to break through? ไม่ได้ฟังถึง อ๋อโอเคค่ะคือหลวงพ่อพูดถึงการที่จะสร้างนิพพิทาว่ามันเบื่อหน่ายเนี่ยมันเป็นทางไปหลุดพ้นใช่ไหมคะ ใช่ แต่ทีนี้หลวงพ่อก็พูดว่าอย่างเช่นบางคนเนี่ยคือนิพพิทาเราก็เบื่องานเบื่อการไม่อยากทำ มันเบื่อหมดทุกอย่าง คือวิธีที่จะแก้ไขตรงนั้นเนี่ยก็คือต้องมองว่าเราต้องทำตามหน้าที่อย่างนี้หรือเปล่าคะ ใช่นะตามหน้าที่เพื่อให้เบื่อจากโลกโกรธหลงไม่ใช่เบื่อการงานไม่ใช่เบื่อไม่ใช่เบื่ออิริยาบถให้เบื่อโลกโกรธหลง Correct. You should just focus on work, doing the work out of the sense of duty, so that you, because the real sense of dispassion is or weariness should be directed toward greed, hatred, delusion. The nibbita yana is for becoming weary of greed, hatred, delusion, which is what's actually driven us, and not towards, external thing, external conditions, work, society, responsibility. So basically when the sense of weariness comes up from the practice of the endless cycles, constantly directed towards greed, hatred, and delusion, directed away from the world. คือถ้าความรู้สึกของนิพพิทามันเกิดขึ้นมาหลังเวลาเราปฏิบัตินะคะคือเอานิพพิทานั้นมาใช้กับโลภโกรธหลงใช่ไหมคะไม่ใช่เอาไปใช้กับโลกสังคมงานอะไร ไม่ใช่คนจะเข้าใจผิดมาก กว่าจะเข้าใจถูกมันยากหน่อย ให้ไปเบื่อหน่ายต่อกิเลสโดยโลภโกรธหลงให้เบื่อหน่ายตรงนี้เห็นยากนะอัตตามันบังอยู่ ค่ะ อัตตาตัวตนว่าเรามันบัง แล้วทำไมคนถึงชอบไปเบื่อหน่ายโลกมาก นะคือเข้าใจผิดว่าไปดับที่ผลไม่ใช่ดับที่เหตุ โลกนี้มันยุ่งรำคาญแต่ความจริงมันไม่รำคาญนะตัวยุ่งมันอยู่ของมันนั่นแหละลมก็ไม่รำคาญมันบ้านอยู่นะแดดก็ไม่รำคาญ correct ที่ยุ่งในโลกมันไม่รำคาญ so most people misunderstood when the sense of dispassion comes up they project it outward you need to bring it inward because it's the like keep going back to the causes which is the greed, hatred, delusion that which makes the world the way it is คุยกลางมันเข้าน้ำก่อน อ๋อดีค่ะดีค่ะหลวงพ่อสาธุหลวงพ่อเข้าห้องน้ำเยอะ น้ำก่อนชุบกินน้ำก่อน ๆดีแล้วค่ะทุกค่ะทุกค่ะพวกเราจะได้ยืนนะ Okay so when หลวงพ่อ go to the bathroom we can stand up so it's changing posture so that will maybe encourage him to go to the bathroom so he said like because actually greed, hatred, delusion is the root cause that make the world the way it is to us. The world, if you see the world as, chaotic, confusion, it's actually because of within. So keep going back inward. Lots of people, it's hard to understand, but lots of people misunderstood about this.
that was so helpful. Yeah, that's really great. Is low wariness, does it have a slight negativity toward an aversion aspect? A dislike? I'll have to ask him. Let's hold the questions. I Let him ask. think I might. Yeah, and I think I'll want to build on Alan's question as well to ask. So if we direct the dispassion and well-wariness inward, then do we direct Sukha and Metta outward out of a sense of duty to help make, well, not balancing, but actually to help make our work community function? That's really เดี๋ยวบทยืนสติดีมากทุกอย่างบทยืนสติมากกว่าทุกอย่าง Standing posture is actually most conducive to mindfulness, the cultivation of mindfulness. มันจะรู้ไปทั่วตัว You will be able to have all like overall body awareness. นึกว่ากระดูกอยู่ข้างในยืนอยู่ So think of the skeleton body. See the skeleton body standing. เนื้อหุ้มกระดูกไว้แม้ก็จัดกระจายเป็นท่อนออกไป There's the skeletal body is enveloped by the muscular body to keep the skeletons in one place. Otherwise, it would just like be scattered all over the place. ประสาททุกส่วนพยุงกันไว้ให้เป็นอันเดียวกันใช้งานได้ทุกอย่าง The nervous system connects different parts of the body so that it feels like this is one body. It's like bringing the wholeness into the body. นึกหนังทะลุไปถึงเนื้อทั้งหมดทั้งตัว See the skin that wrap around throughout the body and see through the skin to the muscle underneath. นึกเนื้อทะลุไปถึงกระดูกทั้งหมด And then see through the muscle to the bones, the skeletons, all the skeletons. นึกในกระดูกว่าไม่มีอะไร See inside, see into the space inside our bones. ต่อไปหนังทะลุไปถึงเนื้อทั้งหมด Then now back to see the skin and see through the skin to the muscle tissues underneath. นึกไปถึงภายในหัวใจตับปอดลำไส้อยู่ใน And see the internal organ that are your heart, your lungs, your kidneys, your stomach, intestines. นึกนี่เห็นนะนึกว่าเรายืนอยู่ขาสองขาแขนสองแขน So you see this body as the standing body. You're standing on two legs. Know that there are two arms hanging on either side. มีกระดูกทั้งตัวอยู่ข้างใน And in this standing form, inside this standing form, there are a lot of bones. นึกถึงกระดูกในกระดูกไม่มีอะไรในกระดูก Bring your mind, your awareness to the skeletal body, and then bring your awareness to the space inside the skeletons. นึกถึงร่างกายมีแต่ชิ้นส่วนหัวใจตับปอดไส้ทุกอย่างเป็นชิ้นส่วนทั้งหมด And see the body is like
see the internal organs. So see the body into different parts. There's heart, there's lungs, there's arteries, liver, stomach, kidneys. เห็นทุกขังกับอนัตตา See the dukkha, the dissatisfaction nature of the body, and also the anatta nature of this body. ถ้ารู้ข้างในไม่มีตัวตนมีสิ่งประกอบอย่างเดียว See that this body just different parts come together. So there's no one entity in this body. They're just a bunch of different parts. จะเอาหนังออกเหลือแต่เนื้อ If you remove the skin, then all you will see will be muscle tissues, flesh. เอาเนื้อออกหมดมีแต่กระดูก If you remove the flesh, you will see what remain is the skeleton. มีแต่สิ่งประกอบเป็นร่างกายชีวิต So there's just different components that made up this life, this body. ไม่มีตัวตน No entity. ถ้านับอาการทั้ง32ชิ้นแล้วไม่มีอะไรเป็นตัว If you examined each of the 32 parts of the body that the Buddha talked about, there is not a single piece that you can claim truly yours. พยายามบังคับอีกครั้งว่าบังคับได้ไหมอยู่นิ่งๆถ้าตัวเราต้องบังคับได้ว่าอยู่นิ่งๆ So now try again to see if you can control this body to stand perfectly still. If it's really your body, shouldn't it be at least obey your command? ได้เห็นอนิจจังว่าบังคับไม่ได้ So you can see the nature of impermanent of this body. จะได้เห็นทุกขังว่ามันทนไม่ได้ So you can see the nature of dissatisfaction, of unreliableness of this body. แต่ข้าถึงอนัตตามันจะว่างไม่มีตัวตนไม่มีอะไรก็ทำให้พ้นทุกข์ So if you can see through to anatta, to not the nature of non-self, then it will help free you from attachment and clinging to this body, which leads to suffering. ทั้งภายในภายนอกไม่เที่ยงทั้งหมด Internal body, external body, they're both impermanent. รวมแล้วเป็นทุกข์ทั้งหมด All sufferings, all dukkha. การพิจารณาอย่างหาว่าตัวตนอยู่ที่ไหน So see where can you call this you? Which part of this body make you feel like it's you? ตัวตนเป็นอย่างไร And
what is the you? What is the self anyway? What is the entity? Where is the entity? แต่พบแต่สิ่งที่มันประกอบอาศัยกันอยู่เท่านั้น You can look, but all you find are just different components, parts that come together in a package that is called the body.ที่นึกว่าเป็นตัวเราของเราตัวตนนั้นมันประกอบรวมกันข้ามทั้งหมด The reason you think that this body is yours or this body is who you are, it's actually because when these parts come together, it looks, we're not aware because we're not aware of the true nature that's of the different components inside the body. อุทานขันธ์ก็ไปยึดว่าเป็นตัวเรา แต่ตัวจริงไม่มีแต่ยึดเอาว่าเรา And then attachment and clinging, upadana, come and the upadana takes hold and attach and form the sense of I, me, and mine.ยิ่งมองเข้าข้างในก็พบอนัตตาไม่มีตัวทั้งหมด เป็นชิ้นส่วนเป็นอาการบางอย่างอยู่รวมกันอยู่ If you examine the external body, you see they're just a bunch of different parts, different organs. There is no I, no you, no yours. They're not even yours to control. They are just part of the nature.นึกอีกทีว่าส่วนไหนเป็นของเรา กระดูกของเราหรือเนื้อหนังหรือเอ็นประสาทส่วนไหนเป็นของตัวเรา So examine throughout the body again to see if there's any part of the body, any organs, any system that you can claim truly yours. How about bone? A thigh bone, hip bone, heart, lungs, nervous systems, brain, eyeballs. Bang แล้วก็นั่งได้แล้ว You might, now that you have done some examination, you may sit down. ทนยากอยู่มันมีตัวตนจะทนหาตัวตนไม่ได้ So anyone who hasn't put the money in for the latest delivery of clothing, laundry, please put the money in the envelope. Who got some clean laundry this morning? I did what I could do. We all put it in? Okay. Are they bringing any more now? I don't know.
don't need money. No, just you just want to make sure that there's money for them. เอาตังค์ไปจ่ายเขาค่าซักผ้า Lying away. Let me go check. I'm just kidding. Things to do. No, I'm just kidding. เขาพูดเล่น นี่ บินหนีแล้วค่ะ ถ้าดูละเอียดกันแล้วมันเบื่อหน่ายเป็นสิ่งประกอบ Yeah, if you look closely and thoroughly, it will bring about dispassion, jolting feelings that, oh, this is what we think is me. So that's a really powerful exercise. เขาบอกว่าที่หลวงพ่อนำดูเนี่ยดีมากเลยค่ะ มันมีพลังแบบทำให้เราเห็นความจริงได้มากขึ้นเยอะ แต่มันเหนื่อยหน่อย ไปฝืนมัน may feel like may feel like a bit of hard work, but you kind of have to persist. ระยะสั้นได้ทำระยะยาวมันทนไม่ได้พอยืนแล้วมันต้องระวังทุกเรื่องมันก็ไม่ แต่ก็แอมเห็นด้วยนะคะดีมากเลยคือดูไปดูมามันเหมือนกับว่าเอาอีกค่ะหลวงพ่อ เดี๋ยวค่อยตัดบัตรกันตอนง่วงนี่แหละดีเลย ดูมันจะล้มหรือเปล่า ใช่ หลวงพ่อบอกว่าอะไรนะคะมันพอดูไปมันไม่มีอะไร มันไม่ ดูไปหาตัวตนไม่ได้ไม่มีอะไร Yeah, the closer you look, the I mean, conceptually we all know, but when you look at it, experiencing that way, it's the truth become more prominent that there is actually nothing there that we can call who we are. ร่างกายทั้งหมดนี้เหมือนภูเขาที่เราเห็นแต่ไกลสวย แต่ข้าใกล้เห็นต้นไม้มันไม่มีภูเขาร่างกายนี้ถ้าเข้าไปดูว่าละเอียดไม่มีอะไรมีสิ่งประกอบเป็นชิ้นส่วน This body is like the mountain that we see beautiful from a far distance. When we get closer and closer, the mountain is not there. They're just different parts. You may see a boulder, you may see trees, you may see dirt. เพราะเมื่อเราปฏิบัติอสุภกรรมฐาน32 ตัวก็คือเมื่อผมเห็นว่ากระดูกแคนดอนก็เป็นนานักเรียน how do you say disgusting น่าเกลียด นักเรียนก็เห็นเป็นรู้สึกว่านักเรียนความนักเรียนแล้วก็ที่สองเป็นไปได้เห็นที่เป็นวางหมดใช่ไหม ทำว่างเพื่อให้จิตเบาให้จิตเบามีปัญญาเบาแต่ถ้าไม่แยกให้ว่างมันเห็นน่าเกลียดมากแต่เป็นทุกข์มากกังวลมาก So if your question is that the way to see it, like one level is you see the disgusting part of like nature, and then the other part you see is empty. So after you've seen that it's disgusting, then you look to see that there's no there. If you see empty, it's kind of helpful because if you see it's disgusting, it would be really disgusting. คือถ้าให้เห็นเป็นว่างค่ะหลวงพ่อเห็นเป็นว่างดีกว่าหรือว่ายังไง คือเห็นเป็นตัวเป็นตนตั้งหมดก่อนเห็นกระดูกกันทุกส่วนในร่างกายก่อนแล้วก็ค่อยว่างทีหลังให้อนิจจังทุกขังให้ชัดเจนแล้วก็ไปอนัตตาสุดท้าย หลวงพ่อ recommend seeing the whole body first and then see it into different parts and see the the elements, the different parts of the body, and then after that, then you can you examine the anicca, dukkha, and then anatta. Anatta, then the body will start to be empty. That's later. Like wait till you see actually the true dukkha, true changing nature of it first.
the experience of seeing the body as separate pieces is specifically unpleasant. And then the experience of emptiness is lacking in either pleasant or unpleasant. But when the khandas lock back together again, there's a sukha that arises. There's a very specific kind of sweetness, a specific kind of sukha that arises when the khandas lock back in place. And it makes me, and similarly, when I proliferate, there are other kinds of sukha that arise. And I wonder if there's if I should be paying attention to sukha. Is sukha at the root of many kinds of suffering? คือเขาบอกว่าเวลาเห็นร่างกายเป็นส่วนๆเนี่ยมันพอเข้าไปดูเนี่ยมันรู้สึกน่าเกลียดแต่ว่าเราก็มีความไม่ชอบเกิดขึ้น so when you see disgusting there's a disliking happening right Yeah. and it's the first one Yeah. So as I see the body parts, there is a specific unpleasant feeling. คือมันเหมือนกับมีความเหมือนกับวิภาวตัณหาหรือว่ามันเป็นเวทนาที่ไม่ดีค่ะเกิดขึ้นเวลาดูร่างกายข้างในแต่ว่าพอว่างไปเนี่ยความว่างเนี่ยมันไม่สุขไม่ทุกข์แต่ว่าเราก็พอหยุดดูแล้วไอตัวขันธ์ห้ามันกลับมาคืนเป็นตัวเป็นตนอีกมีความรู้สึกสุขเกิดขึ้นมีความสุขเกิดขึ้นแล้วเวลาบางทีเขาคิดบางทีสังเกตว่าเวลาคิดมันก็จะมีสุขเวทนาเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะสุขเนี้ยมีความสุขเกิดขึ้นเขาไม่ได้ใช้ว่าสุขเวทนาแต่แอมคิดว่าเป็นสุขเวทนาแล้ว so what's your question? So the question is like, is sukha a kind of heroin that I should pay attention to because sukha leads to specific kinds of suffering? คือเขาก็เลยถามว่าความสุขเนี่ยซึ่งความสุขเนี่ยมันทำให้เราหลงมันเหมือนมันทำให้เกิดตัณหาอยากได้เพิ่มเหมือนเป็นสารเสพติดนะคะเราควรจะดูมันยังไงเพื่อที่จะให้เห็นว่าความสุขเนี่ยมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันเราหาตัวตนก่อนว่าสุขตัวมันอยู่ตรงไหนใครเป็นคนสุขตัวตนมันอย่างไรให้พบอนัตตาก่อนมันจะว่างเองหาความสุขว่าสุขมันอยู่ตรงไหนมันเป็นตัวตนอย่างไรความสุข So ask yourself what's actually examine the nature of happiness sukha to see if there is any real entity in this sukha. Is it changing, suffering? Is it not self? And then it will be the sukha will turn into emptiness. And the interpreter has a question. When you say sukha, is it sukha vedana or sukha as emotion? It's sukha vedana. It's that warm, rising, pleasant, happy feeling. That is, I use it when the practice gets difficult. I will let my mind proliferate on stupid things just to give myself a shot at sukha. Yeah. คือสุขที่เขาพูดถึงเป็นสุขเวทนาค่ะคุณพ่อสุขเวทนาคือบอกว่าบางทีเวลาปฏิบัติแล้วมันรู้สึกทุกข์มันรู้สึกยากมันรู้สึกเบื่อเหี่ยวเฉาอะไรเงี้ยเขาจะคิดถึงเรื่องตลกหรือเรื่องอะไรคิดแล้วมีความสุขมันก็เหมือนกับได้ความสุขเข้ามาเหมือนกับฉีดยาเข้าไปอะค่ะให้มันรู้สึกดีแต่ว่าอันนี้ก็คือแต่มันยึดติดมันก็กลายเป็นเราไปติดมันก็ได้ให้ดูว่าสุขก็ไม่เที่ยงไม่เป็นทุกข์ไม่มีตัวตนนะคะให้เราใจรักให้หมด
รู้ความจริงเป็นอย่างนั้นสุขมันเกิดแล้วมันหายมันไม่ได้อยู่ตลอด You want to blend that, please? Yes, so you see the three characteristics of the sukha. It doesn't stay all the time. When it arises, it's subject to falling away.มันไม่เที่ยงทุกอย่างแต่เราเห็นมันทีละอย่างก็ดีแต่มันทั้งหมดรวมแล้วมันไม่เที่ยงบังคับไม่ได้ทุกอย่าง It's all impermanent. They are all impermanent. They are all not subject to, our wishes or our control. มันไม่เที่ยงสักอย่างมันบังคับไม่ได้สักอย่าง ไม่ได้ทุกอย่าง แล้วก็ถ้าเราไปยึดมันก็เป็นทุกอย่าง ทุกอย่าง So therefore, if you attach to anything, it will lead to suffering. So is the skillful use of sukha to only direct it outward in order to help the external situation, to help other people? คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยความสุขก็มีดีที่ว่าเราเอามาเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นได้ เพื่อให้เขามีความสุขมากขึ้นเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้โดยที่มีสันติค่ะ จริงแต่มันชั่วคราว ฮะ ได้แต่ชั่วคราว Yes you can do that but it's also impermanent you can do that for periodically like a period แล้วก็อาศัยสิ่งไม่เที่ยงกันหมดสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงไม่ว่าอาศัยสุขอาศัยทุกข์มันก็ไม่เที่ยงทั้งหมด No matter whether you rely on sukha or dukkha it's all impermanent they're all impermanent เมื่อไม่เที่ยงมันก็ไปทุกข์อีก and because they are impermanent they will inevitably lead to suffering แต่ถ้าเราเข้าถึงอนัตตาไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออันนั้นเบากว่าว่าไม่มีใครทุกข์ไม่มีตัวทุกข์ไม่มีอะไรทุกข์ว่างเบาไปหมด But if you use anatta it will be lighter it will be as if there's no one to suffer suffering may be there but there's no one to take on the suffering So in listening to what Luang Por is saying, it's that we should continuously, as best we can, keep our awareness in the Dhyan and to pay attention day by day, moment by moment, second by second, to look at things from a Dhamma point of view. So an example would be for a father or a mother when they have little kids. There's no matter what they're doing, they're washing the dishes, mowing the lawn, but there's always one part of them that is always aware of what their young child is doing, no matter what they're doing. There's always one part that's tracking them to be sure that they are okay, that they're safe. So, in the same way, no matter what we're doing, Luang Por is encouraging us to have one part of our awareness up on the Dhyan or looking to see being aware of what's happening and using his teachings to guide us in what we do. คือถ้าอย่างนั้นจะสรุปอย่างนี้ถูกไหมคะว่าหลวงพ่อเนี่ยสอนให้เราไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องคอยพิจารณาธรรมเพราะว่าเหมือนกับว่า
เหมือนพ่อแม่คนที่มีลูกเล็กพ่อแม่จะทำงานทำการที่ถ้าอยู่ในบ้านจะล้างจานจะทำอะไรก็ตามกับข้าวส่วนหนึ่งเขาจะต้องคอยดูว่าลูกเนี่ยทำอะไรอยู่ซนหรือเปล่าไปทำอันตรายไหมอย่างนี้ค่ะก็คือนั่นเป็นตามรู้ตามเหตุ ตามรู้ตามเหตุแล้วก็คือการปฏิบัติที่หลวงพ่อสอนพวกเราเนี่ยก็คือให้ตามรู้ตามเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลานี่นะคะในแง่ของธรรมะคือจะทำงานทำการอะไรก็ดีก็ทำไปแต่ตามรู้ตามเห็นด้วยตามรู้ตามเห็นจิตนะคะหรือว่าจุดหมายปลายทางปฏิบัติให้ถึงอนัตตาแล้วจะรู้เองว่าเอาอะไรเป็นตัวตนไม่ได้สักอย่างหาตัวตนไม่ได้สักอย่าง That's correct. So basically, you will keep being aware, like keep an awareness, a level of awareness on the Dhamma. The objective, the goal of the practice is to be able to see, no matter what you do, try to get to anatta. Try to get to anatta. Once you get to anatta, you can still be engaged in the world, but also be free from it. มันยึดไม่ได้มันไปสู่ความว่างเองอะไรก็ไม่ได้อะไรอย่างมันว่าง If you see everything that nothing can be clung to, that you can't attach to anything, you can't hold on to anything, you can't, then it will just naturally bring about anatta, emptiness. เมื่อถึงหน้าตาล้วนๆทุกข์ไม่มีพอถึงหน้าตาล้วนๆมันไม่ทุกข์มันมีทุกข์ไม่มีทุกข์ When you get to anatta, there's no more dukkha. So maybe we can come closer so that I can come closer so I don't have to shout so much. ค่ะใกล้ๆหน่อยจะได้ยิน ตอนนี้ถือว่าร่างกายเรื่องของเขาเกิดดับเรื่องของเขาทุกสิ่งชีวิตนี้มารวมมาเป็นเรื่องของเขาทั้งหมดเรายึดไม่ได้สักอันไหนเป็นของเราให้นึกถึงอย่างนี้ก่อน So for you to have this view that this body it arises and it ceases by nature, it comes and it goes. You can't control anything. You can't hold on to anything. So just let it be according to its nature. ดูอะไรบ้างเป็นของเที่ยงไม่เป็นอื่นไม่เปลี่ยนแปลงอยู่มั่นคงมีอะไรบ้าง So examine what in this world that is stable, that is unchanging. Is there anything in this world that you know of that is not changing? Cho nên nó con há con chínhในตัวเราว่าตัวเราอยู่ตรงไหนบ้างตัวตนที่แท้อยู่ตรงไหนบ้าง And then see and also reflect inwardly to your own body and mind to see if there's anything in this body and mind that you can truly call yours, that is unchanging, that is following your order perfectly, always.อย่างดูไปว่าสิ่งใดบ้างเป็นตัวตนที่อยู่กับที่ได้หรือเป็นตัวตนมั่นคงอยู่ได้มีอะไรบ้างเข้าไปดูความจริง
going in, using your yana to see if there's anything in this body and mind that you can keep it, freeze it in time. Tell it not to change. Tell it to act according to your wishes all the time.ถ้าภาวนาตาก็หาว่า ทุกข์และตัวตนมันอยู่อย่างไรมีตัวตรงไหนบ้าง ตัวตนมันอยู่ตรงไหนบ้างหาไปเรื่อยว่าอยู่ตรงไหนบ้าง Keep asking where is the self? Where is this entity located? Is there any part that is there any self in it? หลวงพ่อเจ้าค่ะนิมนต์ฉันเจ้าค่ะขอนิมนต์ฉันแล้วเจ้าค่ะ ได้ครับ ค่ะเดี๋ยวนะคะ So it's time to feed this body. Yes. ชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหาร Life depends on food.